tembe na kwenda gutubwate buna bono na ro mumuroko Evans Nyaega agotabanga igare Kisumu on the way wachagusi agonganyete mochake amagero yelesen na agotabanga lero gakobe kanise kurukunga mugoroka so ibona mubwatia narara so no ndatangambye mono asabantu baito bonsi balia baganete gutubwatia senchira ya bene kegima asengenche chilesen cheito togandata kwegera asenjere y'umwancho muri ekerango kwaliga ni ntulukira kinga kitogenda sema sogusaba kwaligania amayero kerelyo ye leseni bono mambia Geoffrey Pastor Otieno nero gutwira samasabo emambia bono omochenu na inde Nyasaye oyoleta toito biya mona asengencho yenseye biya mono amaene kiagara kwabero muya no mwege no wa story koroto atigante korwa segeta senieke na inde watu anje gatwali bagalia bene lyo koba Yamone kiagara egetaseni yeto kiagatembe kiaruri bagalia bene na kwariga ni Nyasaye tulingana lya kwirukwa asenchera abene kurwa saiga kwatwari wasabango monene kabana kero yomo abalege abategera libonsu na baligereria ekera bagandete kubwate election ye tato ititigebe yogo tokonyo konene to gotoleka ene to komanya mono na guskango cha sori to nchole chimbwa enchera tomenyete na boyene enchera turamenyire to kwanyite Kristo kaba mona intwe unatogo cha kawike karto kora tuasabe asetira Kristo yoromotorio itu. Amen. Asante sana sema sabama yimambia bono muri bono karibu kirongo kwalia ni bene nga bono ikaransa naye bwegere lesson nyakunye bwate nyigore ogende mpaka samoro kole 12 komenya na kira oyomo eligarto tukwigira twigere amo asubwa nsubo iga na gutani onsi naye na bugutwara ekemo gusibere ebirura mentere ase lesson egero chinga kichigendete koba asenchira ya bene kigma iko mu nchumuli linga karibu sana nande bagote umusanga mitanya komo chase mu yigunde bwensi umusanga mirero ngukwanira Pastor Walter Samba ekora ndigo anyolire togenderete bono lende tingumane mbrali ngirabona akagira ngana chaike bono ikire Pastor Mike konyana achira se alda otulia igole lesson bono karibu sana senjira bena se studio good morning bwakiro yes Pastor Samba ni kunjetega Wana uwanjulieli Pastor Sambango chari badaya agukwane yemasemo lakini asenjira ya bene kiguma nganeti inko mwande umulisia otuliri baga ligiralete lesson introduction arotebinga ejume lingi tuwa kwanete ninki ketokoli lero nabo igo asubo nsubugima nki tokagere kwegira no nyuma yichi lesson chalero nki kelitora betu anyolire kurwase amorokere yaiga amansu ye lesson emambi yabono igono monchubulili Pastor Samba karibu na ane kerono anamu karibu shire nkoleta ndo tuoli mulisia eyamaseyemo kerondoche ndoche abalisia basto mwabo Geoffrey Otieno nero kumukaribisha galia asinjira bene kolende ndramoleta maite mu mro ya anyuru Sinomo. Sinomo. It is normal. Echamu ya muigera njira. Lakini ko chiguraro ta konyoro. It's now within the bracket. Matobo ya bolingo nanyana baralio siriko na batangaza nga Samba muna ya ture na acha ikonyorwate lakini nabana boli nevertheless Pastor Samba karibu sana kwani muri Pastor Walter yangiriri bageri kana inchenko ani murigereria amotegereria etembenga kwa kirobia karibu aseresen erindu sangaso bwa na ndo maite kwa maiga utaraika no mulisha bikyumo momenyi bwe kanyero kiago mwana babaruya na batebanga Walter Sambo ikirago komoro mukwani maiga man maiga ya jire thank you biyamona sana karibu sana mulisia toira introduction biyamona mwanje mutegereri no yoturigereria ase mambi abono una natie kagotewa enkelinga lero ni gotule lesson ya 12 meaning ki lesson 11 chiere totigaretia yamo egera tunyara kwa gukora ekote ye so ese sabateria erete egotu anyarete kwa to koligereria nganga kito komenya mona Kristo living with Christ like to komenya mona Kristo meaning that is the vertical relations that go ebeka in a way egera tunyara kwa to understand that is the vertical relations ebi jatu aligereria tiaria ya bwegete omondo bwegete buku egage kuba meaning o internalize Kristo imeaye na ande kara nyare ko baga go internalize Kristo
igo bono komenya na abande tiguchikoba gasinko igonga tokarigere tugakora igoro yo bomenyo bwenso yiga tokaranga kitoko muharigania ki Kristo negera tu muharigani Kristo bono lero nigo tuguchikonyara kaba tukuringa ngakitogo chikomenya intwe ase intwe. In other words, bono hetwa chire vertical relationship, now it is horizontal relationship. Nga kituko nyara kabata komenya intwe ase intwe. Agwa stokoligereria ebichere gagwo because intwe ase intwe it means plural. Gosa ubonge talibo. Igagwa abantu mbaragu bale babire ekere bale babire na wakora oyo monale gatiga iga okonyara kabaga kubabwatania. Tima tu sembu yankeroje lakini rende na wakora nga nara agati agu kubabwatania. Alafu oyoiga onyalite koba ko waiga naro raso burabu na ana bokoranga naro konyara koba kworokererio yonde and this other one is very keen ategererete kabisa ando ise koligere no ene ko bia na bokora bigete ko bigetiga having been taught wono nyare koba hebeka sai gasi ke kuba ategererete buya kabisa inkia konyara koba ko egeriwa. And now the key text eyo konyara kabage gotuira ase lesson ya lero egoto kurwa saba Kolosai inye ekifungo kya egia sita abakoroka sai inye ekifungo kya egia sita Geoffrey tima etigo se waikira wonyara kabago kwa soma so that to nyara kabago to kwatia birata to igole lesson asenjere kabireyo. Igitabu negiaba Kolosai gose Colossians chapter 4 verse number 6. Bakorosai inye orochererwa yebitano na kemo. Biblia y'ukwana abotambe chinkwana cheino chibe chinyororo. Chinywere buna omonyo. Elinde mumanye buna mugwenerete kwiranirya kera omuntu. Chinkwano cheino chibe chinyororo. Chinywere buna omonyo. Egera kurwa gumumanye buna mukwiranirya kera omuntu. In other words, okomenya kwaino kobe guided because we have internalized Christ. Bono kobe guided egera tutware chinkwana chinyororo chichire seasoned buna omonyo na tumanya buna tokoiraniria chi guchia saba asabande. Many times egera tomenyete asichinga kiunde chiga nigo konyora tomenyete nabantu and many times egera tomenyete nabantu chinkwana nabo chigo diva. Chinkwana egera chia divire igwa gubona no tugusabirunga chinkwana cheito chibe chinyororo tumanye buna tokonyara koba tokomenya nabande na kitokonyara koba tokoiraniria in such circumstances. So ewike yega ekena kitokonyara koba tokorigereria nga kitokonyara komenya nabande lituko aselituko na kitokonyara koba tokomenya nabande na kieke Paulo akonyara koba kubeka bono about practical relations yeko era kuruga uchinsa gwekara letire practical. It means nguchiara gotoro kibuna tokonyara koba tokomenya as husband and wife negera tu amenyere buna husband and wife na nditunyara koba tokorigereri buna abana bagonyara koba Bible amana abana kuruga gutunyara koba tokorigereria to extend the same to work relations na kitokonyara komenya tokome ubugamate asemire mel tokonyara koba tokoraki tokokora na handi twanyara koba tokunyoriwa nga finally nturigereri nga kitokonyara koba togosabira na intwe na tunyara koba togokorera turigereri nga bono ekera twamenyerega nga kitoranyara koba togotara amo nobongaini na kitokonyara koba togotara amo nobongaini ekiagera without Christ ntogotora bongaini togotara amo naboro bono mwanje motegereri turigereti asenga kega karibu na togochikorigereria ase lesson yega nga kitokonyara koba tokomenya intwe ase intwe na ande atoire kind of family life because charity begins where at home. Magana mwesa gorwa sa Bible ya dia omongina no mugaka extend uja sabana yosoke uji sikaria aso amata segasi na kimonyara kama mo komenya na bande ko basabelania and finally na kitokonyara koba togotara with wisdom. Actually komenya na kiro yomo igona ande family no wate. That is it. Yekorogere yomo yone chinga chitu na bantu bamintu. Bono andake guchakira buno mulisi ateba Pastor Geoffrey Otieno. Nkia ya kwaru chikuru asebiche yukomenya kera oyo. Beya mono umuraria na wana inchenta geta gatebanga amaene na bakwara nga nimbwate gintu gete. Sure. Nabo ntagete korigereria biche yo nchena yegeti korwa se perspective gete ngao
ekero ngotema koirigereria bicheyo bunerego amaene ntote ngage bwata abantu babere nae nabo yeroche ngamba bere bwate igatwara yo gatatore gatigati oyonga buno yo ko unite ekero koirigereria abantu aba bateneina nekero koirigereria topic to gukwana egotabanga komenya na kero yomo ekero ngotema koirigereria kinly bicheyo omuntu oyo monare bwesogete buya akabeketa ikabisha buno gastambegete no yonde ekero kuri bya dressing ya to kunyara ko identify buya ni njiragete go. When you look at that picture buya airiye maboka yabo buna bwataine iye koro kingoyo bwesogete buya akabeketa tabwate tio yonda ko kwa no baremu iganga buno muntu geto bwatete okoboke njiragete buno mondoro jenga negento geta bwana tikubwatu timma itiko semoro chegende kindoche amukunetie yani amukunetie njereria ko jero muntu gukuru mugondo muchabo ko okune muntu ko gukuruwa orocho muntu ngataga niriko banaye so that is ekero ko temuri bicheregenga oyo igakotaka kubeka differences atakete kubeka ngara nari special ake kuboyon but now oyo go chakatia is the son of man Yesu Kristo oyo gotaka obwata ninga aye Know you are equal in the house of the Lord. Amen. Ekero te mokeriria. Igabate makobaro kinga no nyawo yole kando. No yakabagucha mwensi n'abantaba momuri. So meaning enchera to komenya n'abantu. No nyana aseke nyoro na intuntu bwata abantu tubegete birasi. Ote banga nyale berabu kagocha mata abantu bwata abantu abegeta macho gochari yo konywa abata banga kagocha oyo chekera jira ko ekombe keri kwa ro match. Akibuno go soko kegite yatukuti. Ikiagara togane irigo tacha mochioyo igwacha by mistake abantu abange mbarase amate batabanye tubona bakomenya abantu ban abwato mokori mbere marigete omokori mbere mo akoragerera guchimate angane geti baro bakoragerera nyumba endagera koegwa tari abantu bande bakori nyumba yani abegete difference asabanto bari amenye tambo na baro eye metinga igontora amanya buya ngaketo komenya amona abantu bande inyorango yo bado mwanya bantonde no nyora asemeremo inyorango yo bado mwanya banto oyo mwensi asobozi bomonera nakiyesa akoroka yabunga ki oboyorense oboyore igoro mwensiga n'abantu bane anchana ende momenya senchera ya mwensi. Amen. Mangana maya sana amina sana ukora mangana yenge nchene nenya sawo sin pastor Samba inkyuro cyase bicyeye mbuya muno ase mulisi otwori kobeka byana Pastor Geoffrey tieno anjera wanda etagotebanga egentongene njera alire tkurwa sebicheyo number 1 ebicheye unatonyeroche abantu baberego bakorokana kiria lakini oyo gatatu igagocha buna omorenga alire tari ebichaya teri feri kiria which means inga abantu babere oyomo nigakorokana nga namumaete Kristo noyonde enjera esogete buna Geoffrey ateba na bakorokana nga mbona kunya kuwariga ni unera asubu Kristo nakieko gero oyo bono kumukwania enjera kumukwania tari kumukwania gasasogete nga nere na babwenta koboyo omogo asegati yabo. That's why reason ya rero totenga komenya amona abaminto igonga tomenya amona abaminto bono oyo gatatu keragocha igago chabono babugata mareka maoko ko batenga bono tata noyo nere na babwenta ko boyo moino igonga nere noyo ino igonga encherende nye Yesu Kristo igaga netiko tobuatania ntwa batwa monyorire elinde twanche na bali bataramonyora encherende na litoraba nguse nabe kunyareka no muntu rari kinyoru erekaro mukristo tali gusangana bali batali abakristo agotenga bataji kanisa ngingi kubutira nabo terigo ntoba isolate ndobanga nawe wena tobera mona barabo ko bakulia mona barabo ige gutwara omogoko ne bacteria na asuma bwabo nabo jakonyoranga asibale na baru bangusekire atenga mbatuanjete igonga ne bwena tomenye amona abaminto nakieko ereke bunge giyata tebinga wetra asingwana cheito ubotambe tibe chia mabera na inde chinyuere buno monyo garagi okunyura asingeni elinde tomanye okukwana weito nenjera tokoiraneria asaba minto tungusa abantu bajase Kristo barandia magana mwa kwena maya kai giretana inche bichinka nyirigereria komenya na kiro yomo na mwate mwensi
omuntu oyo yomwekera n'omukundo omuntu bwesogete sana naye n'ebirore nababigite nanje etayi yabigite omuntu nabakoroga n'omusomo nandi omanyete ebintu ole buya kuyo ndi naburuki na eretali muntu okoranga yange ikarama chancha binga ikali nchabu tali muntu ole buyiga bono inchinga keroranga komenya na kiro yomo ngano yali tuliga ali estole kumenya tano yo minoro chimora ino mweka omuntu gatatu narole gatigati oyitu amenya nere okuru Kristo bono ekinde yonsi yokolero yo mino kuramanyanga Kristo nabago kunitaka mukura igongo kunole Kristo ine onye momenya tano yo mino kwa murama manya ko bako kwa Kristo kolire koliago kukaba noli kwarama igo kwaramire Kristo nchina hali ikonyerera nga Kristo arubo gatagati bwaitu kertomenya n'abaminto nga kindi yonse okora n'abaminto tumenya na Kristo nwali mulisia kertogo sa selese ne samuyende toirengo asenchire aben actually nga for us to be complete yes rio Kristo rasma ave nga seitose rasma ave meito nagia ko era nao ebune kivunge gia tata nga let your speech always be with grace yes amen roro senyarete kobage koba season dune omonyo iseko yobe ko buche na ande ni go korore lakini ekarore well season ekarore well nurtured ni go konyara koba okoraki go gwanza bono kuruga guri orio lichi buri korwego cha sawande ni gari ko bari nyoro roro ekyagera bono lichi to konyara koba to koana na ucha sawande ni gari koba eri nyororo that's why bono Paulo akonyara koba kubuga kanyanga nga kitu konyara koba to komenya buna husband and wife abasacha na bakungu buno musaja no mukungu ekyagera kuruga iga instructions na bajiko nyara kabachi korugwa asenjire yo kabire yo na ane nyara kabage utoira bono gocha saba Kolosai isato kifungo kyae ya 18 gasomango egera nyara kabatogo sukagago Egetabu negia Colossians chapter 3 verse 18 Wakorosai isatege sieli hasoro chiriru 15 na gatatu malikago kwa na igo mwancho muligerelie katosoma amo naye the Bible says verse 18 Biblia kale kwa na ekero nkojerigelia tenga inwe abakungu moigwere abasacha baino yes buna ewenerete asomonene moigwere abasacha baino buna ewenerete asomonene so omonene should be a unifying word in fact ono omochando mona koba abasacha twake butolera asegete bono to ko abakungu moigwere abasacha igwere ya tendo kala kiko so we need to tunyara ko batuko muigwera asomone omonene in other words igai ko bona bakungu ba nyara ko ba ko instructions so ekera ko nyara ko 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 asenjere kabire yo nelinga ni goto bwana ta ko batuko igwera gose tunyara ko batuko submission gojia ase asomonene then nabagaka na barabumba nyalte ko ba ko egwatia role ba ko nyara ko ba correct ba ko kora abagaka barabungi babwana ta ko ba ko na inwe abasacha mwanche abakungu baino timo bano bororo asibale na inwe abasacha you been instructed to do what to love your wives ingiye ko yaramuko nyara ko mo ko le kurende mo ko banje senjire kabire litangani Kristo na nyara ta ko ba koraki na go twanje egere Kristo nyare ko ba go twanja we need to transfer this bono go just abangina ba baito and subsequently ekigionsi niko ko nyara ko genda bakekani ekanisa so igonga abakungu banyara ko bago submit to their own husbands bune ko bugenda ta asomone and actually that is even echoed as our verse also 5 verse 22 and akogenda na basaja banyara ko bagwanja abangina abakungu babo mbanyara ko bako geju many times ngonya orole family ekere constraint yeta iyo because this is family mate umochanda soba igotwa unjura bono for example tiganda boli bono tu aligiri ka bagaka ambo lyo mumuroyo amariko gate banga omukungu aigwere omosacha ancho omukungu igo ejukumu yo wancho yonde ni moiru no mosacha bono sambo mintoro chibunuriga oralikero musubati omatebenga I love you awatebi thank you ngaki
text inyacha buya akugani atebunera ningwanchete eyuere bubi eyone tani jukumu yoko kubwa gwache ndalo koyura gwache kwaganja yamuna azokunganya lakini asebengali bya mwanya bantu tako kote ya santi iguya ngote Rieteli thank you igo itabire. lakini nende maite ayoga ntiate ya mwanya bantu ngo igole bya Kibanya sana mungu iguya. ingakimo mwanya bantu Mwanya wando abu aroti ngoma. Lakini thank you uma do itabire. so a problem nere ingaki bula mwanya bantu igo toko takatua misquote some things Yes. onye kiabo mukungo igwero mosacha igota tatanga gutigera abo igota tatanga guchia somo nene awote taigwiri mosacha tagetenga baka ryo yera ro mare mukungo tagetambo igwiri aruwe sakuru acha masa go kwano mena taguri acha sabe nyama taguri mukungo igwira kareki amoe whereby tara gwa tinga ki mukungu gako igwira na inche mwanche twensi we are under one umbrella yonsi tokora asomo nene. In other words, actually issue yege go bage ko mentioned as a Ephesians as a man go say verso na Colossae actually yo wanja no ko igwera Efeso na Colossae so as a verso ne ri gunyara ko bage ko ro kitat sacrificial love obwanja ni boria buri kristanya ale ka wa gwanje kanisa bono ge go ika Colossae yama nya konyoraga no borie ko bang musaja ko musa boy yama ya watebanga don't be bitter to them no konyora uno musaja watenga injinu musaja gwe injinu musaja gwe nkeyega so in other words tunyara ko muinario manya watanga momenya na baruno bongai no bongai so what we need to do is this aba kungu panyara ko ba usamire to their husband as bunenya leta ko bagya ko ba ucha asomane na baga kana baru they have been instructed to love their wives just as Christ loved the church. In this case wife ono ya reflect through just kanisa ekagera Kristo niga yanjete kanisa ekagera gaja kanyara kabaga utukwera ekikira asika enjere kabire so as family life as the mugaka over the head ekera kwa bere the head lakini rende unyorenga talia yo the head it is our father who is in heaven or the head because he is the governing factor. So Pastor Geoffrey, yeah, so I want that point na waya kwa lete mechani na mostly kiagari mate mtu acha toka ikaina in this life toka cha kwa leta gender vindo monda tabanga what a man can do better ono toka Syria that we bilia omokuma watabanga mosacho yo gentonke yara nkonya njena asomire imbwate digiri erata bwati whereby ekera mukungwate nari yo boroso ngaki omosacho yo nsariko nero nsomiri bono bwiba uri moshara nkori no monge kugoyo bonsariko inkinta gatakoteba ngabakariria okare kuri moshara mongo bomosacha pakari asomete komubwa in the house igomoro mosacha no mukungu amasoma ari kirasi that is why nganje abantu mbare nganje tebake and I like giving the examples nanda oyo mono mumanyete omweshimiwa korunga Rosi Orondo no mweshimiwa osoboyo ekerare isiko no mweshimiwa boye nyumba mbonyore I'm sorry to say this mweshimiwa na manyete karibu nyumba no mungira bumuchie. I remember one time tuachiete no tolebu ayaiga amongina anababe gete siri basi awende we kanamba 7 ni akabete namba 12 ako tarageti isika bando to akoro ngo mweshimiwa akabate swa nyumba mumanyango cha yani barocho no mufanyikazi yokorete nduki ako tebanga ekero na ikire nyumba I can't allow anybody to cook for my husband. Yani ayirweta sengencho so ngita tataba nga nonye mirimo keri nonye byo stogo kora tobunyore inga nyombaro ringana likorunga wife and husband na litigarite komo aya no mu chief isuka kabante iboko mbuyamono lakini nyomba akanye ko mugaka wake abona bako ibo ongaka bale iboko ngikwa tata yani nata what's pastor nkeringa enyomengia goza senka nige bwe ko mukuma ba submissive yebon na ndege tangani obwanja nibokoreki bobor amasikani yakoreki abor na obedience nyala kabage yakoreki yama yakobo so bono namonda tata banga ki
ekero twabekire obwamate bwaito buno mongina no mogaka ase family ekero twabekire boroso buya na abana bono mbanyore ekopi bagotwara ekiagera abana igo bagorigereria kerito gokora onye tunarite kuna kurutana chinkundi ase barigereti na barabusiabo egenda kopinga enyomo ne yechinkundi so ekero tugocha bono abana na baibuli ekero tutiracha abana na baibuli abandu cyo muri murandia samba nabwatingana umayite bono no umusangwa adwese yarabangina nabo muyigwere abakungu birasaja bayino nandingana nire narora nganitye barandi samba nyementere buna egwenereta somo nene umayitengana ni tugutiga yenginje sana asomo nene actually nere tuko kwano kuigwera busa umungina nara umusaja nara ali nitwa basaja tole uracha abwa tuno kuigwera aje ni mugariji yako tayanga kwano zire busa umungina uko mukani busa ya ateli asomo nene ingana nire ibwenerete samba kisigara kitugizo kingana yibwe mbuya mono as a husband and wife ndaka nagikwanira ibintu mbiraho bikwanira bibere lakini biteneneira nakamo yes umusacha igawanja umungino no mungino siko wanja kulia lakini ibintu bibere bibe bisibire asomo nene amen igayani ngantwanja is in another word nabo gwancho umusacho omusiko umusacho ngayo ko bumusigetanera gwanjete agodemanda ko iba mujikoiba igona na kidi bibiri akora ujumena ko tanga somo nene I love that mine tinga ibinde byonse bimo kora in between as enyomo nyasaye na bita bete lakini mo korange mo kora as enyomo monene tako kiria mona birobyo yoli gwanja ko ino gusika ko ina as enyomo tikoyo ekole between you lakini as enyomo monene ngora tiki ngoyo that's why 33 yakora buya sana babezo isano 33 yakora buya sana agiata ababeso sabakora ababeso isano ibunga 33 ikyo muiso pi eyateba iga isano 33 ekrosoma ase 5 Biblia ewokuwa na iga umoncho muri korende kira umuntu anche mukaye buna eyanche tere omonyene umukungu tamo chagusika umusachoye igonga tamocha igonga ne it is a command not a request you must we go umuzike no musacho onero we kagara amwanje muri hanjete ero monyene umayete kero wancho umuntu buna we hanjete is an obligation from God. It means singe njerelio taga nyo oyegosere no muntu yenjerora mwanje toko mogose njerelio tesune bono meta mangana nale gana arolira gutukuna abasaje ikinjireli gwa chabiti mukago oburubuli naye kwale gote gwe chabiti tikiro lyarida naikera gote baga umuntu narubuka bono mambioro marumu igonye kwa moroma ogai Biblia yaikire gote naye kwiroma buna buya nchete bono kwali kwiroma aye kwali kuibororo igotomwe yenjere kwa mwaku igubururu ara bwalja kuibo ne command ndi bona bakungu bako yuga bono ero ne must mwanche musike muyigwere respect you yani ngwana koralia kamwana ka kujeza kamocha nika chika kwa kaka boko karurake ogonjo kanoburu kwa mwaka boro ogoyora mwana uri ekagero kolegi lakini ya gokobogo mokungu kwa bugolie nyaunyo wasujuda igo nakiege buya tanga omwanche unabeyanje yani ngendo kelyo mokorere kibi in other words we can affect kiana gwale jago gekoreru gonga kero mwanjete nabo nyara koba gukumuira no monene atuchikire bemona sana pastor akonya gwachakire kwa na Bible na bana alafu bwatera go muisia ibona ara gotebanga 9 buna bana buna Bible ocha sabana mato mwana buna gokina igabwate obongo bwa bongo gitabu kere very plain geria drawing twakairwe school getarari kugende kera betese bono mwana na hai tiko jimata egisi ne igo ya hariki nere yaso so no mwana asebirengere byaye ekera okina igo bire plain keria ko nakorora korwa asemore na kya ndata ko na copy ninganje takobera ne bimwana kera bigo no chesa na rai karansa na era asebire ngaso ase mwana getiga bono nkanyora ngo tiena bire
ono ngwa kitibale gendo ke bagoroka ngacho mama nacho baba ono akagosori kai oyo ma wa kitibuna mama endo wa kitibuna tata ono nkanyara baikira sigite kasegi gacha kiro binkundi ke abo ntangara kaya kanya kamura muna birere jinguru wake kaengera kanyaro kakabe kirinsi kama odenga tiga karati kana nchenda ko bikazi kana nchenda ko bikazi muna mama ko bekata tanzi bono bona krabia ko olia ndo tena ko bonga ko mwaro ko lek odenga te mama na tata na ba ko nega nyumba mama bekata tanzi tatu mo bikazi au jinjani igoro cha bana banga kibakina bamanyete neke wote motuga ibakerushi na saba iboli so igonga buna abaiboli ocha sabana litangani twatebi gutoranchana intwe turahoro kyubuya bwaitoro mwanchene bwaito buno mosacha no mungina ekera abana bagocha abana na masesenio ase family ne biewa bikora somonene nabekera bachire igo bago kopikerike woche kora rande kande ka kamba wana karo mulisha likara ka kamba so kero kirya wikaras kacha ikaraso kare te taikana ntikoruzika kino mulisha akamwana kao manyete umete kwa na inu mwisho na na yora guikara akoleta guikaranza matane mimi ndio daddy yes they act what they see igonye onye konale to kona weso kabuyega na akamwana kwa kawo kina benga lakini jengo so kabumba sarakati gamba bura daddy so keliyo gokora na kimalika hoteberanga train up a child emeranganishi na mbiri kimo yastanga egerio mwana engencheria akanirikoba ingana abo mogotu takoya chimutiga nchereyo twairu chi command ase chinjera chinyinge buna abaiboli onya twasiruko onya twabanyana nturanyara koiwanana riri na abana abatokoreta ingotiga torense bagambere lakini yasa era batabanga ase amate yaye ne family yaye eriere boronge oikagyonse ko igata baba kana ase gitabu kya Kolosai 3:21 adanga no inu abaise timoge chi abana baino so tomanya una togo handle abana baito ekyagara abatege ntoyo chakyara ngoki asa abana kwairwe erende lero togo tema twanyora bibire bitatu kono lyo temet bagakali bakale baka 11 lakini asa abana abonse what imbwa tebwe kaini tabi tebwe kaini biewo baire bibwe kaini naro bwato ko igubwango buna gwakwarengero iguri no ndi naro ko irege kakalod elinda mana ko igwe kikware goteba so to baisa gotaka ko barengane bonse understand kiro mwana oyo nyasa ko ire buneke wase family yao ekero kwa mu understand onya are ko manyanga kyokorera ebiyewe na go train kiro mwana ekerekewa na kiskuri achera sikuije kunga CBC elinde kerekewa ya kiro mwana okerere asenchere gwenete igonga inkinta tukobeka ngeringa tobeka abana baito na barabona bago chikunga bayigwere asomwanene ndibo igona inturi tangani tora abaso bwege nugwa Kristo na baro manya ko nyara gotwa kigera to konyoro mugaka ne changiri igoko nyubaka kwarare bara lakini otate abana ngaigwera asomwanene ni tangani goika tura igwera ntu abanyene ekero to igwerere to manya ko beka abana baseme singi eliega neiri na baro to barara senchere takire elinde kera bago kina bakina maitenga kene nturwata se amate abantu manyite Kristo. Amen. I think pastor gwa bekire na bako bekire buya inkeringa intutwe ka baibuli tobe una example egere to nyara ko batoko babuno mugwe kana goja sebare ko buronge oise korigereri studies una chinyara ko jikorokia etoke nga baibuli twes nko anda tole kanisa buya to tai ko nyara ko bato gotika diori na abana ko bago kina bonsi ni wa garaki na barabu na bawa ko endekani kanisa in most cases lakini ese gotoka nga kero kende omugaka nero kogenda omongina ta kogenda gusomongina ogenda omugaka ta koraki ta kogenda bono okonyora either way na bokonyora omwana batanganye tata tachieti then why should I also why should I go igolende let us teach them this is an obligation to according to airu una kwa quote Proverbs 22:6 train up a child muegerie chinjira gagukina ta konyara kabaga koraki gaguchitinga na Deuteronomy 6:6-7 nero ya nyara kabaga otebanga amachika nyasa onyale kabaga koraki gagotoa teach them endra ko egeria ba endra ko boegeria bana kere mambia kere mowaso baegeria in other words again do buna bono Bible study begin with the prayer in the morning end with the prayer in
in the evening bono nige kunyara koba ko beruti routine so tunyara ko batoko guide abana abaiga tunyara ko batoko ba the instructions ejire jindonge once tu abaire such instructions bono riorio na abana abaiga nigo bakunyara ko baba ko baraisi kumubwati ororioyo Yesu Kristo so ekera bamubwatiri in that manner bono rio nigo kunyara ko baba kunyara ko bagukina ase kanisa na ande bako baba gweri na ba no bwanchani na ande kera banyare ko bako baigo bono this is we should guide them with patience Pastor Samba ndio kanyara bunu tukute oboro bwa kodrek bwa baire ko train umwana tiga kumuga kabuna nengiti ogaraki ogoita because it so happens so that's why they saying parents do not provoke your children because the more kiga na ande ko more kiga binyarere iga guko moire binyarere na anu murangiri you share together ko kira kine twakora digoso diri gwakora na diagera na koraki na guchuta binyarere next bono to baisa ko koraki bono next nero ko bumwari ambe chanda baibuli babwate umwana akogosa rero okira taiga matego sana agosete ogacha yes ogachira ni amagoso bakta gosensita kagocha kubwato umwana agakumuikura tamaitingia goiteru ya amagoso na makuru abekera niri bwana sana batego sana akotego so itukuri mona beke ni burubul bwanzi bono gako tumiri nyasi okoira na kurmoino go chao mungino taboki tari gorio igo konyora ndage nyino mungino lenge kwanyoro mugaka kodreki omoga yachiri bono borobori oja wikererio mwana okuminga bono ncheke now this one drives us egera tu akorero bwa mateka bire njere kabire yo tunyara kwa tugukina nigo tugukina so kwegena in such an order kuruga bono yama ya gutuira bono to work relations nla kitu kunyara kwa tugutwara obwa mateka abarende tutaraso abana abuna bondo jesamba nabwatengana ngara bwenze mwana abana rango beka gaga karaka ya sana again tekenene nyasaya eta bayibuli ujisa abana ukuigiria Deuteronomy 6 6 to 7 egina giye ndabayete nuko bayegeria ande bibiri ko era serenga mayegeria ya bayibuli babwenda ko bayegeria na mayegeria akurwa singu asomona yani ya mayegeria ko bakonya there is somewhere na lenge 2 weeks ago na lekuegeria basaye elibaje after I was telling ya bayibuli nga umwana kuigwera eskuru aiwero mulisi kanisa no mubasta weka number 1 yeto kenga kuigwera ari kuruka onya tari ko kuigwera muno moibolinka to expect yache kuigwera eskuru ne kanisa that's why keroso ma child guidance era ni wait ya batanga child guidance chapter 1 ya batanga the importance of the home school ngobuya wenka kobamunaki eskuru igaba it is the home that the education of the child is to begin mulisha ngonya ngunya yani nga enka nero mochakano weji semicho mwana chigo chakira yama odanga here is the first school aigano ere school entangani with his parents as instructors sa bible bale buna borokia is to run the lesson that are to guide him banyar ko bago soma megri ara nyar ko baga ko bara throughout their lives aso lesson of respect megri yo gosika obedience and the reverence of self control no we care bokamanya education in influence of the home amasomo ayu akunyar ko bago jasinka are decided power for good or for evil na ra kunyar ko bago chora aita ebo buya gose obobe igonga umwana ko be ku musinki oro muya wika korukali muno moiboli oireri bagali nene muno mugaka tutigendo kalinga umwana gagusareka twatanga no mungina abana igo bara abantu bonsi igabara bumusacha no mukungu gotwairo burgess yoko baegeri umusacha ryo bwate time mutajeti mere more kana abana baegeri ryo karega asi kwa mutige kwa tigeiro munginogo na abana ero take that position yoko baegeri yonga tobwatira ne igo to baegeri kiagere ara ni waito totabiringa into turagere bara wa senjirere ngiya osebasire gongo muibole na robwate libagali nene na nkano esukuru entanga ni otara moire kanisa ose esukuru aje gosomi cherelio ko rabene ne esukuru ali mwani mama tera manso wanga na bali kuruka patirende the bigger role ense menene pi yo mwana go tware mbwe ngiye go sembe
omong'ina gochangia nabo ntagete goteba ekimani omong'ina nero obwate enseme enene ere 80% yokwegeria omwana maete omwana nonye nogokwana amanye gokwana gose amanye omonto okogera amanye gokwana ning'o nomong'ina nero gamotenga ta aya toiyo maete mwana ona gota ta omwana okina omanyete gokwana omwana embwa nene aya egenda kwanda gokopi korwa asore ng'aki okorespond na ng'ina ekero gwachire nyomba ng'aki okorespond na barabu na abana lakini omonto obwate kenene ore no mwana ase ng'aki entambe no moibo omong'ina ekera naki amarika gotebera ng'aki omwana omoriri igakorete omoichana ase ng'o ase ng'ina no mong'aini orete omogoka ase ng'o ase ise igakorete omoichana ase ng'ina ekiagera nero ogocha ng'a nki kwamwegerete naye kwarenge nere korunse mpaka buna atira ekero mwana muna akogonka ng'ina arigerete ogosio nere amanyete ekero akomogonki obitete amanyete ng'a omonto oyo nonye okongonki iga agechire so abang'ina mbabwate roria nene abasacha ntobwate ensemo lakini ntwe togocha twacha goikera emonto ribia minyokire igora nario okona gogate ng'a toene nkogorere rindashi okona gokapima ng'aki etabi yao mbuya komate agatori biya lakini omong'ina nabwate roria nene yokwegeria omwana naki kiagera nabeka ng'a abagaka naerioro take that position teba ng'a nomong'ina ogotigeru ebe ng'a twengeire abang'ina bakario tayo kago omwana ojo ekaso no kweri moti obwate era se joko oro ekakina utilize that opportunity erioro morere bono Paulo ngia konyara kwa gukwanira igoro ya slaves amona na masters igaiga no Paulo akonyara kwa gukwana ng'a obwa na jagera riringa obwa amatororo mboli bo konyara kwa ng'a kibura sesi system many times enga ki Paulo igo ba ngotanga slaves obey your masters na aro with sincerity many times didini go yange ngaki ya slaves but this time buna bona iga nsaligo you could be having a master, isn't it? Whom you are working on ekiagara buna bona iga you are either an employee of somebody as enjire kabirejo again they go kunyara kawa okora do it with a lot of sincerity. That is what Paul is trying to do, what to advocate inga ekeratura iga itoke nga you do it with a sincere heart kunyara kawa ko igwera bune ko igwera omonene so inakia kora bono Paulo akonyara kawa gotebia bige ninga banyare ko bagokora buguse basavu na Kristo gwe ko manyana akonyara kawa gokora ki ga gusafu kende gionsi ke konyara kawa gokoro ruebwe kayo monene tiga korengera ringa bono nko gekora my master taroji igo bono gende kingi konyara kabaga gokora ge kobo so that is those are instruction to slaves gose to call it to employees now masters bara wingi ba nyalta ko ba gokora ba go tebi towards their slaves because there konyara kabaga go cut both side na baro ba denga let everything be just and fair banyara ko ba kunyoranga na barabu babugate their master who is in heaven mbai kabate benga bono ni gotore final into to konyara kabata gokora kiregento in other words bono gaiga na igo je equalize that both of you a slave a master and all that we have a master who is in heaven egara to mutwarira senjere kabireyo na ero konyara kabaga gutora. That is why now we look at one story ure ya Philemon ega konyara kabaga kuminyokiwa akonyara kabaga kali kwerende na bwato musombolinge korukunga Onesimus. So Onesimus egera konyara kabaga gotama iga gotama eventually oja kumira na Paulo. So egera kumira na Paulo ga komorokereria buya kabisa onyara kabaga ga goitabirana na kumanya bono nyara kabaga komu present with just Philemon who is the master onyara kabaga komotenga bono oyigango koretera tari slave no koretaki okagirete lakini morishivu na your fellow brother in Christ. So whether you are a slave, whether you are a master, whether you are an employee, we are all answerable to our God who is in heaven. So what we need to do, let us serve with faithfulness. In all that we do, let us treat others justly. We have the same master who is in heaven. Etubwate omo nene oito oyu akoletaki ole igoronto baisa gotwara partiality ndo baisa gotwara discrimination and akotebe nga bono ninje ngoraki inkoba senjire kabire na such equally to provocations wango igana rero monta uji gomkwara igo monta renga kai
engineer amwenjire kabira kidaba I think I'm the boss no ebite kabira chingwade jijamio kiro yasada randa I think na jijire the trending factors jiga kire jiga tuba tuweze na kimogo ji passive koi wango oyo ramiro next koi wunga bono na njiti kancha kare inkore in feedback na nji the back kwa nyara bono insi anyare ko bage wo jogan let us be guided by our God who is in heaven egera tu anyare ko batoko baga guided as njere kabire yo itakuwa sawa yani obwamate bwaitu obwamate bwaitu ntobwato obwamate amana Nyasaye oyore master yaitu no bwamate mboro egatiane no tuori bono obwamate obwaitu nto baisa kobeka big differences ngabono oyo no mukori mirimo njire boss tumanye inga twensi we are at work nemerimo tokora nagina tebanga abantu babegete chimbebe gete chinene sana ingoyo taligentara kwana asatole kyaro no musomba oyo gentonkeria atotebe. So what is there ngiringa toe kero yomo ribaga asemeremweye tokora iyo Nyasaye igate bangekenene toinyore ntobwate na intwe omone no rararia ore igoro oyo toligereti twins eidobense eidobe igoro na kyakorangereringa abantu bonsi baigwa mangana ayu erinde bamanya abarabake nabanene bonsi bategerere na koigwa. So amangana aya akeraho yatabanga obwamate bwaitu tobeweke kobobuya tobokore emeremo tumanyete nga we are answerable to one master. Amen. To answerable asoyo umoneno yomo oyore Nyasaye haijalishi na boyo karego kwa buse chiro haijalishi na boyo karego choge chiro na boyo kolisi chombe na twensi abaturamo twensi tuabali rukoba abanya sawo yomo oyitwensi to gosasima yonga insa na otobeka chimbebe twateba ngoyo taganiri kogenda sabari mate no nekerero kubanga wale oturi minto nago jitikale ero togotema kobeke suti bakinere sabari ariko bangonsaligo omondago tabang para bitoko ire sabari onsaligo tagwa kisuti motige yakoro tegeli ngirikia yabetereria ninginyolete buya sana muna ono nara ko oyo tago cha kongege to nyorete buya sana na chite nyangi ntangani 2007 na sabete suti kajiri nyangi yani mpaka ona kolinga na inche tikanteme ingiche bichaya abandi ekyagero tabetyo none gari to wocho wancheru so ekyagera to begete gento kiki esuti. So there is a time to begete birasi none kenyoro ikira bono abangira begete birasi ama ite kanyare berta ko irukia ta kanya goroskari kiro ne konda menyerete nyare berta ko nyara ko genda kegani na tingo muchika za sabageni umuntu ngana kuriya abantu korware bacho kabera sabageni ogotiga mukamu muri mwabore jirani orenza umuntu genda kurimo abasani abari bari buya bacha kwenda kurukaro karuguru bacha kobere sio magani ga gusongo we bayati kete mu murubu abone nsema ekyagara tabwati kinde amenya ta second anga yo mujenga amenya that relationship to kobeka ntora inyora inga we are answer but one master. Amen. Samba comment on that na ndo so era nie Psalms 34 verse 22, the last verse of Psalms 34:22. Wadalinga na we kone dagati yo kora meremamo usali asto kore meremo yito meremene wenda tonya kore to manyetenga you have only one master irenga 34 verse 22 kyo mweli on p to yunga kikero kiyotema gitabu gya Saburi 34 ekirosoma ekifungo kiria kemerongo ibere na bibere malika gotebanga omonene nigo akobolia emyoyo y'abasumba baye gusundi tali asabo bakumutamira urache kugambiwa igongo monene niga akobolia emyoyo y'abasumba igonga koro musumba inata wadi siali soko wimirimo yekore kumanyetenga igogo nyekora asengencho yo monene akobekiroro nero lire iranga ere na abolie omoyo no monene gako bakonya bali bakumutamira so muna togenda to kore mirimo ali astore obwamate bwito obwerera ni bwito bobe boru buya to inyoretenga after all
ntobwate master yeito oyore nyasaye wenda gosikwa yama gotuira ngabono kere tusikaina ase emereme bono it is easier for us to pray for one another. Sure. Bona utogosabirana materi togokora emereme ari ase tore nsarigo minto enchereri tokorerani naye tusikaine bono igekora isi kina iranire mwana marogo bariringo sabana ngunyora ngo monne go gonsese ni bono tuwe bano nsarigo yani nga obwanchani bori obarani boito enchereri tusikaine igekora isi ane ngora tenda abantu nga togosabira muntu maya onya tumwanjiti number 1 umuntu wiko mwanje buna buyanjite bono yo kobera raisi kumusabira yakiye kobera Paulo abo tusigeta sana bakorosa yinye kibungo ibere go ikabine Paulo ngo segetara magana maneno oro igoro yo gosabirana Paulo ga otanga bono kina abasabire na inwe moto sabirani nje Paulo na Timotheo amana abande moto sabirani enchere ndogo saba kobenga na kwo egente kenene asubuguma bwito buna ba Kristo muntu nararia ogosaba kera bwate mejando nsa ga komokonya kiagere nsa ta ko batata konya ndura bae oeba ande tali kuchira no te anga mano nsa mbya mano yente kana asaba nkwa kenkolera tali kuinyura igonga toba abantu togosaba continuously kerango soma aba Filipi nsoma aba Filipi yeyamo chagereke bungo kia katatu mangana ara Paulo agokwana aba Filipi yeyamo kibungo kia gatatu mwana Paulo atayama ya sana agotayanga mwirenerie nyasaye ngambu ya mono asikira lingana na inje botambe una Paulo ikerenko bainyora asogosaba igonko bainyora na omogokone obasende igonga Paulo igako tuinyora asogosaba era ni gari ko irali bagali nene asogosabira abantu bae bali ari kwigiria anto bali ari kurandiria igari ko irali bagali gosaba igonga 9 na kitogo segeto bakorosa yinye kebungo gya kabiri gya gatatonga tuirali bagali nene asogosabirana lirio gosaba oganetinya sako kolera amaya inyora na nyare benere tebinya sa bono gugunsisenia inyora na nyare benere to mutiga toba abantu to gosama ta abantu mbare tonari to gwesabira antu twike oda to mulisi yose ni wae wieka yani mpaka to bwato enda mwa mpaka nama sabo zaliwa mito monda wate na mwa mpaka nama sabo aroje kaga gonza wera kusiseli gude yani takie ke Paulo to segetanga let us pray for one another kale tu asabira nire elinde omonene aireli bagali nene zomera ngeke bugu gya gatatu ni yakane bakorosa yinye some ya gatatu ni yakane egero some gitabu gya bakorosa yinye kibungu gya gatatu malikago kwana umonchu muligilia siri ya gatatu na gotusabira intwe boigo elinde nyasaye ato igorere egesieli aseringana lyaye ilio tukwane obobisi bwa Kristo naki nase engencho yayo nasibirwe igo ngento kera ogosaboko Paulo tutabiri ngento gotokonya igo goto igorero obobisi bwa Kristo igo ngano ini ntu asoborandi obwito ngorate hinde pastor tie nonga newe na to ma to borandi bwito korroba una barandi we ikebe ngabasirikia batokoranderia aseba na barungu tunyora barasogosaba egere obobisi buri wanya sae atoma norere muna barandi egere kere toji ko baegeria twaba ekikero wanja kwanya sae tali wanja wetu igongo gosaba kori ngoro kwengenjo mono jinko inyorango manna go gonzesenia seseni no molisi otuoli seseni onsaligo seseni ne TV ite agatembe ukuno go saba kwengenjo mono igonga true that na linya sae ago ikirani chirichire chiae kiana no mongina white ngo secretary great controversy page 525 ngao tanga true prayer of faith that which he would not bestow did we not thus ask igonga kregento ogo saba go kwegena kulia to korwa uchi nya sae na kuwo koreta ebintu biri to kuburi kurwa somonene igonga kera tu aboriri wetero go saba kulia ande tugena ngoma no to igure igakwire ni go saba kulia gocha story. Amen. Actually it means nga ogo saba nenjera yamo yo konyara kabaga to go support yaba abandi unabona igakero kende no bakonyaranishu ko igunga member go se no eno murandia also the ways otebanga pray for me. Actually that's one way you can go uplift yaba abande na wetra sogo saba it's a means we get connected to our God. It is through which actually umrandi na ro gorateba usogo teba and actually it is true inga saba denjere yamo yo wake singo jasenya sa go jasenya sa
once wa aggressive gocha senya saa is always ready to answer na ande tai ko yebeka pisi esi bya jaza ero ego so one touch ekera kwa sabira nidi abande it opens so many opportunities ya Christ ego tabanga ogo saba no ko igore nkoro gocha senya saa uno ko Yesu musani correct yani ko babe kam na ande nkori limited gocha se buna bono matende to ikira ngo saba nenga kia itato kana kuchikorandia gochio gochaba no gochikoragire ndagera because agubo no gosaba koroku antu ataikwe ensa yendagera ra etik na bakonyo na bakwebe yokora lakini yendagera na bakora so steps to Christ chapter 11 egotanga the privilege of prayer obo bisi ogo saba egoteba egotie no tianso memuna kwa quote prayer is the opening of the heart to God as a friend. Note that it is necessary in order to make known to God what we are, but in order to enable us to receive Him. Prayer does not bring God down to us, but brings us up to Him. That is it. Ikona masabo agotoira asali una basani bai. Wano una basani na anda actually na rago to connect. Wano tu aba connected to him. So many times no nyane kero gotara na boko musabanya sai silently. Na anda wako ibuza boko sabo. Na boko kwanda ujigali kwa nende things are not right. Iswali ngoja na abo. Yes pastor. Ayano Mauricio tuoi. Oyo pastor Samba. Anje pastor Tieno. Oli no muralio nzalibo. Na botora atiko muralire nde ababon. Nenya rekane uno musombo Nyasaye amenya tasobo gimo wae tu ati muntu gosabira yani ngaitu ati muntu ndo gosabira well na bego nyarekana kiagera service na koleta ki na error na gide na ta watsira ki to konyori abona that's the point naji na ki kinata ketenga ki onyo muntoro uno musombo Nyasaye otabu ati ondago sabira because I'm very sure buno mokoleri buno weta sira de munda denga morisito saberani pastor goko genda to tueba kana gon saberani lakini kwa nyanga hiyo muntu no bolinga ngogo atoko sabera nganje timwa no so meaning ye salvation karte ke tege salvera una ono dia na koran sabera nga samara mungu nyago go sabera kire ritu mone nanje na yako abantu in my list Congo Sabaiga, I have a team and I have friends, I have some families. I have to mention them. And even them, they know that I am praying for them. That is great. Yani, what I wanted to say, Naki, Bunomos Kumbonyasai. Onye to Kunyara Kubugodi no Yano Ndogo Saberabano, Bogodi no Ne Kanisa Yanyasai, Yesabiri. Correct. Carry something that you are praying for. If Jagano Savana and Jaganyasa and Konya and which Yang and Nabuya, meaning your ministry is not complete. Actually, Paulo, Gakonyara Kabaga Kobolia beginning of Banyara Kabago, Sabujas Nyasa, Egaranyara Kabago, Mirangu, Yenjiri. By so doing, Emirangu Yenjiri, Ekonyara Kabageko, Ekoigoka. So, Ekinaki Paulo, Agonyara Kabao, Danga, Umurangu, Yugo, Nigo Kurulivaka. Egarana no Mukoma Genuara Kabao, correct? Kogoso. Otherwise, we go to Kanganigo, what is self prayer, the Ordino, no Mukoma Genu Konyoranga. And even prayer keeps you alert. Iko konyara kabago kuibeka botambe na yani ko limaiso. Na konyara kabago ko irane ngambu yamo. By so doing now, you are able to walk in wisdom. Omulisi amangana nganeti mubekero muligiribia. Yabeke. Ningu yobono ogusabira umetinga nirega no gusabirana taligwe sabira umayete ngusaba tule lakini oli kiweleze ni agotunyuri ntago kwanira atwale ko mukyamono no gusabirana yani gwetani aye na ndo twaro yonde exactly bono liswali yachanga who is this person you are praying you are intercessing for ningoyo gusabira no musani olimo kolinera asingencho ngora endo lukuya mabere mwai no mulisio tuli asengencho tuli nabwadedu kanko nani no yekebiriti no musani getaje njo musani okerongise ire ngongo ntomera zingi 200 nera ngosabira gweka na atizania sinja atizani ngo mwagrade simete na byansambiro ntomere 100 ninguyo gusabira
is it possible nga ogusabira nuko Kristo Paulo agukwanira kubwatira nimpaka bali bande batali asense amwe yaito barababisa nili swali mangana yona arase Biblia na andi tokonye muligirige ko muligiri na cyacande kinga abali simbabe kana babasta nga tusabirane wonu manyete nchenga neti ayumwanje mungino uli okora achaga tokonya tumusabire ayumwanje maito munga kana ali tokora ko bese skuru bisto musabire sana lakini igaense mu muri no muhamatogo mino muita inere tokumusabira ni moyo togusabira nabonta gatago tabanga ekero togo taba gusabirana yes nabe konyareka no sabira umusani nabe konyareka no sabira umubiso nabe konyareka no sabira murwai no matter who lakini yo sabirana ngolinga ayago waikira kwa bibaga lyo gosaba sabira abantu bonse ikyagera omusacho koro kwa Ayubu abasani bae bakoro kubaba so haribirira basi no bali kagia igo ba onchokete bakaba babisa because ekera konyore mechando Eliu igago nchoka bago chabako bako mochoria Ayubu isaranzo bali abasacha barakini bali kwanyankolira bwo nabo ba onchoke wakwane lakini ekera gosoma saa Ayubu 42 ekefungo gya 10 igotanga Ayubu nyuma gasabe eri nyuma Ayubu gasabe abasani bali bae abo onjo tokaba babisa lakini erenki agenda kokora igagenda ko basabira mautenga bona nyasa ka iseseni Ayubu akamwago etani bintu biri abugata arakabiri so ingita taba sabero mobisa sabero mosani sabera kero yomo oyoganetie amasabo ekyagera nkonyari kanere omonta korangeri ngani njo nkorro gosaba ombyo tabe ngabutindi ko gendo erinda ndakotanga ori none kero onkeyo ndachigo ikaranza alia kendo ngenda igego tebanga eke togo sabera kero yomo oyora sogosiwense so long as kwanyoli bagalyo gosabera abo mobisa abo moza mata anto twanale togo sabera basani boka ngano tulingo sabera kyagera bwata ke nanya barakurwa sari nyasa yari ko munsiri abantu chimata so igatanga sabera bozi ababwate abatabwati abarwaire nonyana ababisa bawo ajya ko basabera amabe basabera amaya ingerinde nyasa abakonye bayikero gotoleka Paulo yo yunero kuliko bolinga inkirato gwenere wancha bali batu anchite wancha bali bayitubo gatugo tya basana ota ya twancha bonse bona sama sabanaro tunyayire una wancha yes kimuliswa kwa nasingani no egendo na go ko rangilinga wizo mwale goteba muina ko larani yani walking in ways nenda sugo saba mulisi otarakora gotara no bongai ewa egento ngena ta komentaba sugo saba ntonalete gosaba ntonalete njere rito gosaba nga omuntu bwate request gotabiri nga nsabere na rogosaba patinje ngento ngere tokoroka nga the conviction of power janya sa sometimes muntu naro maeta masaba akwira niligubwangu ndirio muntu agocho gotenga nimbwate need nsabere lakini nganzo usabera ayo manye no taras kurume au taras kukoga ni usabokuri sometimes ngento kera kolega unya sa ora conflict linda intervene lakini keroga netikurume yao actually God answers prayer keroga netikurume yao that's why there is this man tokoro kwa Batimayo umuko igaga netia bwena ngento kerime aikiale bono kerago gekwana akanyoru bweni immediately what do you want nganya ndore yani ngente kelitanga ni gukora you could not give a shortcut so you hold the need you want the need actually go ikote byo monene ngeke kero kinkolera onye tura kegani gurume yao sometimes in insaba it will take wrong unless and otherwise God will convict one I so anani ibonga nere bya tuni karije abantu nga tiato babantu tugutwara kugani yani in other words au bogi mabugo saba nigo boko nyara ko boko to connect amo na Kristo ndekere bwa to connect amo na Kristo bwa nyara ko boko igore mirangu ase njiri ko gwikiraba abandi because weteraga kubono mate no muntu agoja gojira ne testimony muntu tagoja ne testimony nyankwa mosaberete gosenya ta sabete a open up atebenga na sabete kama ene nyasa akakoraki akangiranire so there no ndina bagotebanga na ma ene nyore yanyare kana boigo then now God is a God of miracle. Yeah, and all will be
will be wall okwegena kuria tua okwegena kuria kwa nyaraka ba goko bokoro ndo yara na okuruga uya nyaraka ba gegwika ngaki tugutara turi nabanga no bungaini iga no wayo bono bumaene bukunyaraka ba bokorekana nga Kristo na maene na nyarate gukwa ase ngenjo yebibye ebibye itu na kuruga ugo bugema bwakati na karibu kanyaraka ba bokorwego no bumaene no boiga mbolinga bono tuamanyire nga intubu na human wisdom tukunyaraka bata gokoraki tukumanya actually the wisdom turatare nero neringa no kumanya Yesu buno mabori ito wo bugima bwito otherwise without that you going to what wisdom wende yose because injira bwete yo ayibwe ko ranyaraka bwa wo kwebori so Christians gosaba Kristo mbalinga to bwenda ko bato akawa acknowledge nga injira turasome gose turegere tuarobo ngaini oboko nyaraka ba bokorwa as Kristo many times ndoko nyara tuara that careless behavior ne libono weto buna bona I candidate to Esakaya ga teba nga imenta matuko nyara ko bagingo karaki iginko menya ekara nyara ko baga komentu matuka menya bone ka rumo ndago jagaiga liba ga go ichamo tenga na maene na sabiti nyasaga nkonya lakini bono ga kumutarie omotenga look at the mansions chirinje bwe ko manyana nyara ko bagingo karaki gingwaga now that is not the wisdom. That it is Christ or it is God who has made it possible as a bibions gokoraki wekirana. So that is why it is ideal tonyara kwa tuko tuara obongaini tuwase totale amono obongaini tomumaete Kristo soma bakarosai inye ekefungo kia ya 5 Geoffrey as we read verse 5 agoseke fungo gya tana se ege siri gya kana soba korosai ota mugenderere asobo ngaini asamasyo abantu abale isko nalenda engakia ino mugenderere no bungaini asa abantu bali isko asmo na handerenda ki engakia ino bona engakia iga no bono konyora issues chiko nyaraka bachiko engakia no konyora issues chiko menya na abande chiko nyaraka bachiko to ira now finish with the verse 6. Verse 6 nere tuasomanga nero ya getiki text utambe chinkwana chino chibe chinyororo chinywere buno monyo elinde mumanye buna mugwenerete kwiraniria kira omuntu wetera asobo ngaini you need to know how to answer everybody wetera ga gubono no umuiko majenu ko nyaraka bagotara egera ko nyaraka batukumaya buna tukwiraniria buna tugutwara wise conduct buna tugutwara speech erendo endonge goja sabande na ga gabono no bo maene boko baigoro yenchiri and what is the gospel? Yes, and what is the gospel? It is the life of Jesus Christ and the testimony of God. Agatukwera agaja egera tunyaraka batoko nyorobogi obogima because without that igo endo tukyo kwanerwa no bongain tali kise ya do bongain ya na dai mo yari se no bongain ne take yao na kikyo igo muntu ta kwanga gara so miro buya ngabona ria ko nyara ko tara buya iga endo ko no bongain wisdom no bongain boko iberani exactly in other words tunyara ko batoko menya obogima bori na antu ko nyara ko batoko kwana na egera to kwana to tuare to reflect embwe ya Kristo without wisdom no direction mwaso manga renda chingaki na nje tigamente ke bungo kya ba beso isana ikomina isana baka 17 yasome ekero gosoma isano ikomina isano amalika gota asayo ligereria mono buna mogutara tali buna abantu batali nobo ngaini kulindi buna abali nobo ngaini linde ngagie ino ekiagera matuka ya namabe singenche yo timo babaliri kulinde mobe abantu bo bakumanya buna ogwancha kwa monene kule ogwancha kwangu kwa monene tali kwa manya ba robo ngaini yo kwane rugotarna bono komanya nkinya saga ni igo sure ekiyoka gokomanyoko gani kwa monene buna kule okwatare ne sija so ngaini oro muntu mungaini bo ekera chinga akende tangani kwa nyori unga matuka ya namabe aeri lakini manya okwani kwa monene ngakiwa ni manya sama tukae erinde binte biko byachire erinde bitoro kereri biya bitomanye kiro wancha kwanya sa nzomere kitabu kya Tito ibere kemugo kya 11 na 12 igongo boero liboli abantu bagoteba ngonye koganeti koerora erora bono ngam no mumete nyasaye that is it you need to post ai bono nyugutete koerora ku post goetara mu erora ngano mumete nyasaye kitabu kya Tito ibere 11 na 12 ondai bogoboli nyebeke oiwo ko ni kwanya sa ngakikore
ekero okorigeri tito ibere malika goteba ibere irenga 11 na 12 11 egukwana sigitabu gia Tito 11 yateba naki obuya bwa Nyasaye bwaorokiwe no gotoleka sabantu bonse obunigo bugotworokereria okwanga mangana atali oyo bunyasaye na okubani okobegwe enseye elinde tonyale kwerenda ase onsi na koba no buronge amone chingi nchuchu bunyasaye ase enseye yabono bas yani obuya bwa Nyasaye bwachira ase abantu bonse igoto bese kubanga bwachira ase nginja yabalisi boka igo buye bwa Nyasaye no gutoleka ngura cha asaba bastaboka igo gwachire asaba ntobozi yamadanga obo igo bogo tomanyi kuanga yatali ayo Nyasaye igo nga asa chinga kicho to gutara asobo ngaini na komanyo kwa ndiko Nyasaye ngolinge bintu bitali byo Nyasaye amaganinare yo kuganyo ko bekwe mebere yaiture birangara libyetu elinde tomanya ngakitoko bitama tomanya ngakitoko menya asobo gimobo yakadanga ense yabona igibindi ense yabona nendu chano lakini ekero no bongaini bwa Nyasaye na komanyo kwa ndikwa yo ntonyara kamenya sense yabona naburuche mangana abira maya sana sinji togenda gusanga asinga ni yo mweli traji gukora sinji kumyoka tetonyole binenge bimotegere linga kiera igule lesi ni mambya bono kore lesi nyabere ngia sana molisi tubojede gachinga tosa yinse isato kabisa igungu ngakibako teba sibali barase radio ne TV unabona nara ndebiri nga akorukungo molisi alioba wairumi aria nyamira kebirigo agonte binga aiwete buye lesson ya chire buya na awandinga bakwani bonse amonda kwa studio to itabira mulizia ndo chichume chinyi kundi mwancho muri ya 0741583878 0726447367 na bugoto ikira sishimi to tebinga eleseni yeiga amorokereria iga chira sobwo nsoba nene kigima amangana agotokuna intu abanyene ngakito toko menya amona abaminto ayenuyo mino ayenuyo onde inchina barandi aba inchina bakolimiro ba minto inchina mwane na kitoko menya kikwe igurae kikwegera kurwa selesi ngete balo good morning bwakire buya no ale molisi okwandire masimbu yore biando molisi bata nale nsema no ara no bara babasta wabere weekend bata ati brad morning to you sawa ituno mmoja tunashukuru na igule sema ya masabato free ala ko boli basta iga karongo saba maybe nimbwendete ko burukani anyengweta veranga verani nabandi batembwendete ko tenga chinga ki ekingweta verani ekingweta verana nabandi liboli lindelia kabisa tobwendete ko beka chinga ki ansemo okoira nelimbi yamano totali gotaka. Right? Biamono. Mabule nama ya sana ande biblia ko ira niliere. Yetabalo. Alo gata. Yes, karibu. Yes. Na wapata kata taku na mali ya wera jasta ikwa kimawa sawa ya na inde na lewa tere ya kona ingi kwa verana. Kwa ndani. Anjolo mi ate jono choya ke tarita mai kwenye tio business na bosa. Arafu na inde amakani ino mo matonga tunga awanda tako kuikwela umugatoi. Arafu na abataja basike abamina bawo banki abamina bawo. Digo mo de mine tinga banto tiga tuanjane na inde toskana ipanti abatwati kabaina owezo kabala bawo. Asante. Getambalo. Getambe. Namna gani tena 0741583878 keronkubuli eyo moeliga tuma yibirega libyo Getambalo. Yes, karibu tole bya kema bwa kirabya. Ndiye mono sana kurukebiriko. Asante sana brother, thank you and keep watching and listening. Ngiye mono sana sinchama na yoma ya asinjo mugere kwigira nokisi michiku cha chinyinge sana kolende chinga kichi akali kutokana timaitinga kitoko Korea moyo Getambalo. Yes. Wakira sarega manawa ni homa. Bwakire huyo mintopita.
pita kama na yuni ndio tunagirango. Yes. Kwa pangata tiga tingia. Kati ya kwa menda na tigiri kwa gere ni Mbia mono sana Peter Tema Kurunyangweta. Antubaga kali kuchapara bangiti metika kikalege tembalo. Alianza. Leseni yago chere bya monene bo bunyali bali masaba. Kai yali kusuka kuchia isikake kulende ntu kwa na basaja na bakungu ibombu yale bad ali in the bracket of husband and wives byabero ndasi atara koleraga chiri chinyengura ndo chibogoli kulende trailer na magoli ya John Anuli tubuli nili ne mabuli abere amase weekend tuchakira mabuli amase weekend Molisia omubasto tino tuchakira amase weekend mbyamono naende na wonko ibuya kyagara masi na bokonyora na intwe asekerengaki iboli itanga ni masi abolia igabolinga asugo saba kero to gusaba ntobwata chinga kitoko bekese mu cyugwe sabira antu abanyene ne chinde cy'abantu bandi ne chinde cyugo sabira abantu bandi nabonda gatego tabanga nayora beke nga schedule yawe ko tebi. There is no evil ekerora sabira niamo na there is no evil ekerora beke nseme chiaone chiabanya na chiabantu bandi but ekenene nkeringa ikirania ogosabira na twensi Igo. Kora beke nganje chinsa chamambi wongwe sabira nche buyeka marago banza sabira abantu bande bozi ni sawa lakini I don't think wose masino nyale gotabanga bono nabantu bokango sabira tindi gwe sabira itanga ni bikora tanga na kora giki weteba erinde kwabeke nabani koko nkorereke Nyasaye nyoro tuli nero mukorereke neki onyoro nsaligo minto nero mwaiki onyoro mo sambo minto mukorereke onyoro no nyambali batarakumanya nona batarakumanya kwenyura ngo nabisha bonsi abaseni priso lyaka tanga nga nobu atachinga kichoko tabanga mbuya mono bosaigo ne chinga kichini choko choko saba no tego saba in kawaida akerogo saba sama sabo ntobwate procedure ya yogo saba litanga ni kerogo saba eidobo mokori amabe abo mbuya karate bambuya mono munogo chaka Nyasaye mbuya mone kera gwanchire abatesaloniki moe isana kibungo 10 mbura nebegete vomire ng'atatu itole igoro elietali auli sikwe kero kwa moto ebiri sikwe igo kwa mwire mbuya mono kwa moboi bono otabambuya mono the next point wacha bono wataba kwa mugenda gusaba kwabere twabere uyibono gusaba wanja kwa gokoreke bono kwamanya gusuka guchimate bono wa present all that you want birigwata gete byonsi bono ko present ya sali elinde ndo kwa magomate mate ngabono wanja kwao bono wanno bo tebikirana muno kwao ko so igonga wakamba yamono kora ko masiomento igokore in every prayer to gocha ka basanga bono tyo ya samono nga Nyasaye bono naretira abantu abo bosibwao bono sese ni usaliwo we firstly karamate Nyasaye mbuya mona so gotwanjira gotoro kiritukolinde mbuya mona kyagero twanjite no tora abakori amabe kwa matanga Nyasaye nyekende kera bono geko geranga nto ibugo saboko litanga ni otu abere ibugo saboko waitu oba presenting abono gotwachire onsaligo no moroire mubweni asema mbiye otuolio minto umukori yare skuru bisi moigorere nchera o sambo minto kori yaro mwanchi obe kanoni nchera yara bako yani kwama nyogo present birigwata keiro present asomo timati andako mwanchi muligire lino mategere tumedi zo mitedu ni mangina stand by go trata letter ya yesiridi kulentogere sangamo kigima actually a point masia volia na ande go toira to the model of the Lord's prayer no e collect all these aspects kuna jiko nyara kwa jigwanje jigo jego litangani twanyara kwa to acknowledge nganya sae nero korubia beyonce na ande nero muruoti elia kabire twanyara kwa tukulire about the needs spiritual needs of others na ando ni courage abane nga kitoko matagemea mone omonene ekende gawo egera na giko na kuiranira ni gawo ama liswa liria mazi ndringa we seek for God's protection tunyara go batukulire guidance and spiritual guidance now ya the point ya communion focus na gilingo we sabero usotika bande yaya igawatanga my father indicating a communal prayer for all igobonsi masia kara gwe sabirani na ande nyora go sabirani aba abande ole go sabokori oli ko selfish na ndo ko selfish igoli na nya sa tai go koraki tai ko kiwa so go so kero kutero kugani kwa so ko kadioko
riswa rinde na kiriare Joni anuri abo linki ekora bangina bange bakubikira bario abasaba bamaliogo Otana ko ungo mosacho obekero mukungu bono nkelinga ete anote mbai konyara ka baba koira no gochika koli husbands respect your what love your wives and wives submit to your husbands. Correct. Wives, you need to be submissive to husbands. Bono gaiga that relationship yago chigoro bwa mate boli mbakole teki mboyo igo bwa kendre somewhere na kigeko gero monta gutumeka kwanya orobye ororanga na ndirios oyenero ganjandite anda korigererio nyo orango mugako yego saka begete will ote anga maria bono nyare bogocha koyera ate anga ngakiwa nungu morusi obwa olino korigia atri superiority. Correct. Yani otageto banene bwense oda musacho yui igakona konzumbwe asenge njali mere mutiga mekire ryo gabera isika mubekira ya ndatere chibesa chyo yani ni sort muntu obonyasaye mboyo meae no mwanya bantu bwense yakuriyo banne bwe kunaro ne kerto kuirane libo Joni anuri abuli na sikia bakungu nkwanya kuyigu musacha umuchaga nego kwananga nyasa gutunga musacha akamubombero makungu lakini nkikubwat the shepherd the devil came mucha somo umugungu nero tanga konyo kungainwa ikobono kerokora umukungu wako abakungu abange bako kole bikoro bitali abasacha no eno mugondo edeni ali mukungu nero tanga ni kungainwa no mobe okungaina abakungu as the weak vessel yani enjirende they are wicked you know what that is. Yeah, of course the Bible says that igonguru muchaga ntoko nyolegani mate itiga anuri ali gere no nyambona yani tota mata ina physical way ngai Joni anuri arwete nyari bali gabogeche rugura ali atigara imagine ngali mbogeche aigungo mosabi ochire mata mabuku gusori goma mate osekerwa karuguru umusabi bale na mukaya komboire amanyenga gatia abasacha babogeche nabakungu babogeche mbare bakwenda turajaga nyombe mwa Joni na Mary oye ni maite familia bina basani basana gucyo ngoro cyo gutanga gucyo sama sabaye yani nkelinga ki nande asana narandi juzi ngatebya banginanga abangina baito babaire buna abana umaito mwana gakwagura guchiari kende yonsi akumiranse na umire monyo no muntu wa test so yani mwana ya test no muntu wa akawe na bakungu baito ekerewe tegento yachire na viete chichi achina kichia sirire bakungu mono kai kunga kanton kare ka chire ka ros chibes kai ga kora gatem lakini musachere omotengu musabinaru le mata ali go mogo saba abantu bagwena musaja ngo ndia cheto ndia chaka Dole ne kene ngo sabali nga wani rinko manje wanje lakini mukungwera igata getara test so that is why no nyene kera ko ngeliyo ka basacha ngo bikiro ya tanga nanje tiganda ali so that is why nga igo ba ko ngaine kabwango na saitani na gago etera monase bale ikyama etenga nigo bale ebitongwe byoro bikonyara kubwe kabwango lakini ekero barancho bo Kristo no bonyasaye babemo yabo na barumba tena na bakone nindo chigali sesebele ya ujumbe gekora ntugusieka kuirania mabuli ari ujumbe Sylvia from Garden Tana River agotebanga does submission start on your first meeting not yet dated engaged or married what should a lady do when pressured uliswali sana kubuli sana kubuli nga inakyo mukungu abwene takokora ekero musacha aganetyo mukungu amuigwere asama kora atali yo Nyasaye in case where the man claims I love you so you need to submit and if not you end the relationship ina maswali abera chiro maite kura zali this swali yali nalitwate wanga you need to be submit yes as it is in the Lord there is a central point which motuari uno erokoga in case where the man claims I love you so you need to submit and if not you end the relationship but there is a difference of claiming kuna whatever are you sure na makora hiyo yes makora takoro kiri iga claimunga nyingwanjite wekana yugwe but in real sense ngelinga ki the problem in that point nga ki omuchando chandira basaya baito at the moment igo bako imokanga mbacha ke relationship bakora bamanya bachakire we don't include God in our relationships. Na ndengane ige koroku actually ebono this goes to the young people. Iganga ki this submission. What the Bible says ukwana husband and wives.
submission ye samba submission ye Nyomba, rega nyomba yene ya nyomba lotu litali apara yetiga baba sandwe go mangana yene ya nyomba yetali apara submission yet kabapara ngokora muri agoboli ngi the submission start on your first meeting actually na kie kiata ta no erebono submission the bible tell kwanjira submission ya meeting ye submission yo kwa nyomba nyomba na ndekere na machi kumuigwa igata ete gukoldera mathenga I love you finally they end up in fornication. God does not allow him. Bono rende ngatao kilemiri na mwanjite ngabono in that submission ai werekeria ara mathenga nando men amen takuchizeiga nindo shambango onengera lisana ko toine ndi alenti nora ya mukunire bono hata baiga akobolinga not yet dated, engaged or married, what should a lady do when pressured? Iko tu chonye submission ye yabe kuchaka ngo bali pressured wigera so yachi wawe chenda bono kuchie basi bono ka kwagora ne birango ati bibi kabisa ama embe atarato ba otherwise that is not the will of the law. That no na kiyate vera there is a central point. Yes, iwera in the Lord. Yes. Amina onye ni in a relationship na nimo chaka ko date matevinga ni sawa, I will be submissive to you, but in the Lord, and the Lord will not allow to call fornication before marriage. Actually most datings tiganjibeke boigo echiabunekire asengencha abange bagwikire point ye kwanyoro mone mungao kadreki aziro kobeka pressure that indicates inga oyo nonyo gotebanga na gwanjite tagwanjite igera terekera that point kobenjire kabiri oyo dago tebanga kwabwetingana actually submissive Ya mota cha segetere kirendere marriage. submissive igera sabantu banyomanira I love that that is it. tabi mwezi ko ibo biemo sana baba muro ya ta etabo relationship enya hand Okay. Elder Omwenga Kwaba, I'm watching from Turkana Lodwa. Asante sana my brother Elder from Lodwa Turkana. Asante sana as a lesson. It is good to listen Ekegusi and a happy blessed Sabbath. Ongeza kipindi cha family life. Elder Omwenga Kwaba mbia mono sana amagana yoikire. Oboranga lesson ya family life ya bengi ya nande Omwenga ko Turkana otebirenga no ekara ali se Turkana Ekegusi ekembia mbuye. Agatenga It's good to listen Ekegusi. Kanisa nera kurungana kwa Mekwi church kutoka Lodwa no akali kwa miki na kwa Meki. orario Asante. So thank you very much. Ndio jumbe jirega oyako tenga uwa napiga simu nichangie kipindi ka akia kalende simu ndunduli kwanga. Akategi uwa na igagi. Uwa nikipiga kuchangia leseni uwa aingi ga kinje neli sabigirigen balosi wa Molo Central. I am my brother from Molo Central. Nimbe no mogoko kusangamo na university ya nekera so no mogoko monene sana kubarora aseti bikinde chisomo chia Olenguluoni county ya Nakuru. Asante sana bantu bo Olenguluoni county ya Nakuru nana bugusiba ito banjete sana getembe sana sana ngomuru chike tembe nene nsingi womenye ibaro baligireti wono my brother lende kuru chisemi che balosi wa Molo ochwa kesi mibono kesi mya itaingia ndo chega namba yake kote 503 miyamono sari simu yago na buche uchangia mangana nama ya sana sana asenchugwa kwa nene into asenchira ya bene miyamono sana. Thank you so much. Lojinga chiaka na ntoko endera senchi ya bene nyansura ande merobeli ende nebuate imetengo so amura sinse muchinde chishuguli bali mwezi mwali kase samo ya Facebook badai kuirana nimego chirigelera kusoma kulende amabole ina abeira maya. God bless you so much. Josai abasisini asinchira ya bene aikwalika ujumbe kuirana ngosoma tole asinchira bene Elder keto crown lesson nkie kilito crown yatukole no etogokora togotebanga tiga tutware wa matuburongi bora munanya nyasaye egera twatware gotutware issue yo bwanjani tutwara masikani na ande tobe kind to each other egera twabera abanyeke fase jire kabirejo then nigotoka ba connected with Christ. Amen. No bwa matebono bwaito aseintu nigo bakoba boronge tiga manena baseni gwikenga kie na ntoromera na se gwikeria na litora nyale ko batugoterna as the will of the Lord. Inare la lesson yo maeria turakorera se kwotega ekara togo chikogirigereria nga kito kina amono bwa mata mananya ya nyasaye ase kwota ya kabere yo mwakoyo muradio no yugi bemono rero na bondo chenga chinsa twa chiminyokiri na bategereri na bali na riba igwete ngabona rie chagite na bagusaba chinsa chimene na bagusaba chimene twera kinirende bemona singin chayo amaina twali lesson ya
na inde gento kende wego tomoyo ngeringa akeruru cha bategereri bako na gocha igo nario koranga maene elesoni na tegereire ekiagera ntuma eta antoro jion ni numotoroche ndo dogono kwana igo ntuma itio yoto te batirende tiganya sasa nikero yomo muna masi weekend watambe simyae na re watangana ekiagera agale stand by oyo taso hale randa kate matuo musiekira mbaka na ro taso so na bonda tata ngambia mwana sebali bonse bago to gwatia omorande one Steven Oboge Nyabuto na omongina Rael korwalia ikoba na washukuru yote family ya Gesaka garungo Morisi Zakari no omongina Ana Nyaroka David na wego Nancy na washukuru asoko bwatia lesson tika twensi toso asomuro balio togenda korekero nchakwae ele kwota neligerete koera nesa I think Morisia nelesine ya moyo katua tegeto kore kwote elinde toso e kwotende eye kobwatia eye ra chabosio tiganya saa tusenie na ato ali balio kanda kwegera mono ayanya saa aroberia asetori basta samba na njira monta tegotebanga reason ya chirobuya enda mangana ya tigatonya beke into practice and action kera tu akalire igo linde to sabo moikonya sae onyara ko bogotora andiri ngana ndire nda tekobeka na nyore message kurwa se a message na tumirwe na Pastor Jackson Ovale oro district pastor Nyamagwa gante bring remember to pray for me and also thank people on my behalf baliban sabera as a last accident na nyora on Sabbath I'm getting well na nyora accident yes Sabbath elia era vale no mongino and it was a very bad accident but we thank God biyabale then the maumifu makemake ye bacteria gali corol but we thank God pastor ndo enda to sabera elindo monako echinguru oikoikira nimeremeri wa gotea gotumira okore thank you and may God bless you so much amen sasa sini murandi bali no musani one nandike tukura mulisia lero no lekense yausi lero nonde but before ntarate basende tigana ngente bi pastor nga pole na nde motenga nyasa na wajit amen because shegere gari we kigetunubura na nde kaya soba salty na nde wasoka we thank God for that to whatever reason yokumwere nyasa ngambia mono kiagera akurusia ase agone gutoira Psalms 124 nganye ndio mona ata rengense moya ngiyo sikia ngo jakoba ngawa tumerete tole mo ngawa tumerete but the Lord is always in your side and na bwate that mission nga there is a lot that he wants you and to he loves that fast so much unawaga so mini ni bado gure bia oh that's great bia mano so naije na de ngajire ndu engora gochi ase chi family yange birega chi avera affected this morning abangi nabakuru kurwari nyangorra mungina naro kurukwanga ana mungina ngeri oyugaru mungina actually mwana oyo mono mu pastor na bande na beke goli twakinete na barabo so tunasema pole kwa hiyo familia na boy gono mungina batsfeva gesare basweti na ere kunya masebe village na barabo wants to abaire ngora chinga kiji and coming to our church many of our members mbale believed na wana wini na siretie the father at this time we remember them in prayer mudisia monyoncho na sireti mumromu abo we remember them in prayer osoro gasireti mwana mumromu abo we remember them in prayer no more munyaroka naro nero sirete at this time we also remember those families in prayer monana tigaba ikirani na ndaba gata ashinga kichiga chobokendo so today morning kwa mbolinga indabe and imbere millennium shortly then I'll go to Sironga as in Njera Lieroro no ndabere in the course of the day okay otherwise monana tigaba sini till next time have a blessed Sabbath amen biamono nanche na Morisia ginyeria sokoro ngora Morisi naro siretaria kiabusura okoleko kunga nyabaro mogeni is a good elder yes omumura yeto sometene kunga Denison nyabaro na bonta geteko basabere family on singa na inutiganya saa abaseni asa yo gosiria omoibori tatomino rero nanche probably gomba iseko bano morandi samba ase kanisa ya mwegi asengen chokoroberia
na bwatogo sangereria gucho esabate gocha alia district asenge nchokoria school fees gore arona bonda ba monera se district ase kanisa yae asenge nchokoro beri umachango iyo torore ingawalire buya mbiyabona ya na njira monte tengeri bagari morigero no mategarari ogatembe na Geoffrey atikire oteba na tokorwa yonda enda kanisa ne alia moegi ya moegi gotoka ali Nyakunguru district kujimata alianga na sobo mugavano ito Paul Simbarati onda berero asokrobelia umuchango mbwate gusangira next Sabbath on 28 kipara Jones EP getenga a district center egere monsira sokonyore schoolvis ngore school elinda toira ndato so mugondo tokore mirimo ya Nyasaye tubanyerete yesache gutoira kagutimoka igonga. May God bless you and abariga ni mwensi bali motanyare goikari tukerio namba yesi mininche mbaya sembeo linde mon support mirimo ya Nyasaye and mutu. Thank you and may God bless you. Amen. Aina maya tugusabira maya sinje twende mirimo ikolekane tukolere banaso gusaba tusabe omochenwa oyoromuya tata Nyasaye yamane kiagero twanjete oturendete ainde keno bwate mirobiri miya gocha story unokure chira kuri 11:29 Jeremiah mone go twasabire muna abana bawo igotole bitungwa ebireu mone andake gwetoro kolengereria no gokora no gokwana twachira minja kwani kwao twekanyira asole mambi yabona ase sabate enchanu tugusabanga tuabere bibito amanyinga y'umwana wa Yesu Kristo itegeta somo saraba agendera goto chena kimuika tukubwenerae kitogendera tukubwenera mwenye bantaso wikubwense monne merobeli rubwate miya gocha astori muna bana bawo tugusabanga oye ikirani twageire reseni eyerengiya egoto segeta korosu bwamate bwito amonae amona abaminto batwetana ine monne tokonye abatu ikirego konyora tutwale mbwa yo gwanja no nyambali bagotokorera bube togendere kubasabira egere mambiye amona barobo bakune baonjole bachasule yamana sengencho abatole moyo watoreri ibaga yokorandia na gusabira abaminto abano bokongu yamana sengencho morisi otwoli oletre chifamili cha kiruna mabebono mambi nakogwa mono efamili yo morisia nyabaro yoralira alikia buso abatole to gusabira family cha mone chinde chinyingo monene chikwereire ngakiega tugusabanga baremie ndege ntekenene tutwara gosamelenga baada ya makweli koboki unkoro no imagwakale na kale na inde tukunyura obeka Pastor Jackson Obale uri rumurandi Nyamagwa district no mongi no Silvia as accident banyora sabato ya era kulendo monno karamboro koboko kwao nabate birenga gendera konsabirania linda ngechinguru kole mirimo yao monne to mutiga mulende ne familia na bana bae ne station itoga tembe monne abarali bonsi twabikira asole enda ko balenda mirimo bagenda to kole miya yo kobeka lingana lya gasembeo monne ogendera ko balenda li family chiabo koso katole kogenda ase tora so bisasimero ao ari tukolia lero tugusabanga utuseni na ogende na kero ya moito ingana lya oli arandi kuchinsenye chienzerero ile togo semelia setule andi twaliana asenge njogo cha kwa elia kabere yo ya wabo to isane sabato wikayalire maene to bogolia mako tatebe to merani namo nae ya wabo to isane kera to asabina kwegene me Kristo oyoromo boli to. Amen. Thank you. Wasoro wanchi muligerere mbia mono sana barandi mbia mono sana pastors and hell asinjogo chagaiga asinjogo sange listen nayo muligerere mbia mono sana si wabere naintu lakini tuwe bado morobiliseni wa esabato nogenderete tuwagone iri